tọ́ àríbàbá mo tún ti dé lónìí ṣe mo wípé bí irin bá kanrin ilé àgbẹ̀dẹ bàbá tèmi á ṣe kókókó àní ẹni pàtàkì ló gbé mi ròde lónìí. Chief Mrs. Juliana Aina Alibaloye, Mama is just looking 80 younger. Ẹ rí mo kọ wípé bàbá rìnrìn ká sọ wípé arìnrìn àjànàkú kọjá mo rí nǹkan fèrè. Ìyá mi ẹ ní fàìsàn lùgbà, ẹ ní rógun àkóbá, ẹ ní rógun àdáwábá lọ́lá elédùà. Akéwì ó sì bá mi kí ìyá mi kínú rẹ̀ ó dùn. Ọdọọdún la rórógbó. Àìná orosùn lọlọ Ajíbọ́ba rẹ rí rọdún tó rọdún kó gbó bí olúgbógbó tìrìgbó. Juliana rí rọdún tó rọdún kó gbó bí olúgbógbó tìrìgbó. Yeye mi mọ́ ṣe pinnu pé mo pè ọ́ ló kọ ọkàn mú ní àyàrá lọ́ọ̀dẹ ọkọ nílé bàbá mi Alibaloye balógun èrè ṣèbí bá porúkọ akọni àsìfidà lálẹ́ gàràgà. Ọkọ bàbá yín ẹgbèje ni àdá bàbá yín ẹgbẹ̀fà ọmọ irin wẹ́wẹ́ ilé bàbá yín ẹgbà adínlógún rírọdún tó rọdún kó o má ṣe fa ìsàn lùgbà kó o má ṣe rògbò àrùn kó bá kó má má gbogbo sí ọmọ ká ọmọlé lọ́lá elédùà bàbá mi àtòfiṣẹ́ ogun rán o nírògùn àrùn kó bá o ìrèmọ̀gùn lẹ́bọ̀ lẹ́mọ́kọ́ dání àpéṣe ire lẹ́bọ̀ lẹ́mẹ́sùsù ẹ̀rú bàbá yín àròkọ́ ìwọ̀fà bàbá yín àràdá ọmọ tá a bá ti bí lé bàbá yín ṣe bó onírẹ̀ mú sékélé tí bàbá yín fi ń dámú. Yéyé mi ò láwọn àgbà ọ̀jẹ̀lú ló sì ní kíyìn tún kíyìn délédélé. Professor Akimpami Ngboye rìtáyà kọ́ni Adédọ̀tun Adéyẹyè àtọ̀nàrẹ́bù Fẹ́mi Adéfọlájù kọ́ni aróbíà ẹ̀kẹ́ ń kí o. Kí ẹ má ṣe rógun àǹkóbá kẹ́ ẹ má ṣe rógun àdáwábá lọ́ní ọ̀la Olódùmarè wọ́n ní ẹ máa ṣe ẹ ní ṣìṣe ni ẹ kú ọjọ́ bí òní o.